Bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sintá ku Roderick Gouverneur i ku Tirsa Girigori. Nos ta bai papia di un akshon di arma ku próksimamente ta bai kuminsá. I nos tin huntu ku nos Tirsa ta representá mas ACOC, no Tirsa? Korekto, si. ACOC ta para pa Actiecentrum Ondermijning Curaçao. I den den e plataforma di ACOC tin diferente otro partner mas. Korekto, si. Si. Pero por ta abo por konta nos un tiki mas di ACOC, anto pa nos yega e kaminda ku nos ke yega ku ta e kampaña di arma ku ta kuminsá kuné próksimamente. Aha, ok. Bon, laga mi kuminsá ku un kaluroso bon tardi. Danki pa e invitashon i ku nos por haña tòg e oportunidat pa konta mas tokante di e plataforma ACOC i tambe e kampaña di Arma ta Karma. Ta asina ku ACOC bon mirá a kuminsá for di 2018 bou di e nòmber Task Force Vuurwapens. Eigenlijk e motibu p'esei tabata dor ku ta tin hopi insidente di arma na Kòrsou, ta tin tambe e Hato shooting den 2018 i pa ku esei ta tin e gana tòg den bou di diferente partenan den kadena hustisial pa bini ku un atendimentu integral pa ku arma. I den esei a lanta Task Force Vuurwapens, Task Force pa arma di kandela. I den e task force ta tin diferente partners ta sinta huntu, ta papia tokante di e problematika, bin ku sierto informashonnan i pa wak kon konhuntamente por yega na un un aserkamentu integral pa ku e problematika. I mas tempu a pasa, mas temanan a bini aserka, eigenlijk ta arma e kandela so ta un problematika ku mester di un atendimentu integral, pero tambe por ehèmpel gruponan kriminal i e problematika ku esei ta trese kuné, bo tin tambe e fenomeno fenomeno di trafikashon di hende. Dus a tin diferente otro tema ku a bin aserka, korekto. I segun tempu a pasa e Task Force Vuurwapens a kambia di nòmber, el a bira Actiecentrum Ondermijning Curaçao, ACOC. I den dje nos tin awoki kuater tema, dus banda di e parti di arma di kandela nos tin trafikashon di hende, Nos tin tambe e parti di lamamento di plaka i nos tin tambe e parti di nos tin e ondermijning in de autobranche den kual den e sektor di outo tambe tin diferente problematikanan ku ta bini dilanti, por ehempel hòrtamentu di outo, lamamento di plaka den e sektor di outo i p'esei tambe nos a bin ku e tema ei aserka. Pero awe nos ta sintá na mesa huntu ku bo pa e tema di arma. Sí, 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 korekto, korekto. For di dia ku e task force ta eksistí ku awor aki ku el a pasa pa e plataforma di ACOC, promé bia boso ta bin ku un kampaña di arma? Sí, promé bia ku nos ta bin ku un kampaña, nos nos enfoke si ta pa duna informashon i konsientisá. Pa ku tur e temanan ku nos ta traha awoki kuné. Por ehèmpel nos tin e tema tambe di minamentu, ondermijning. Ondermijning ta krimen ku ta debilitá nos komunidat. Pensa riba korupshon, pensa riba labamentu di plaka. Tur esei ta krimennan ku ta debilitá, hasi nos komunidat mas swak. I pa ku esei tambe nos tin un kampaña ku ta start den algun siman. Sí. Anto banda di esei, en general nos ta duna splikashon tokante di ACOC, ki ta e atendimentu integral, ki ta ki ta nifiká un atendimentu gubernamental. Pasobra hopi bia ora tin un sierto problematika ta wak hustisia komo e solushon. Pero tin hopi otro maneranan pa solushoná un problematika ku ta pafó di hustisia. Hopi bia ora bo yega na hustisia ta lat. Eigenlijk. Dus bo por soluciona e problema weliswaar of bo por bin cu un medida, pero kisas un otro medida ta hopi mas efectivo. Por ehempel den e parti di traficacion di hende, bo constata cu esey a sosode, e persona ta haña straf pasobra e a trafica un persona y esey ta e ta cay bou di ley penal, pero kisas e snack cu el a trafica e hende den dje ta keda keda habri, e snack ta keda draai normal. Anteori, pa esei tambe nos mester hasi un, mester tuma medida riba dje. Dus sera e snack, esei ta un atendimentu gubernamental ku ta kai por ehèmpel bou di medio ku tin e posibilidat den su kuadro di lei pa por sera e snack. Dus esei nos ta wak e ora ei e banda ei tambe e otro ministerionan tambe kiko nan por hasi pa yuda atendé i solushoná e problematika ku tin for di diferente ángulo pa kita e enfoke un tiki riba e parti hustisial ku kisas por tin un solushon. Pero otro otro ministerionan tambe hopi bia tambe tin un solushon ku kisas ta asta mas efektivo. Promé ku nos pasa over na e pa e kampaña mes ku boso a debe kuminsá kuné, Arma, Arma ta Karma? Arma ta Karma. Arma ta Karma, si. Kua ta tur e instansianan ku ta bou di ACOC? Esei mi ta no di durf di menshoná, pa mi no haña mi ku problema, pasobra eigenlijk ku kada tema nos ta traha ku diferente partner i nos ta bisa semper esun ku por yuda solushoná e problema ta wèlkom pa sinta ku nos na mesa. Por ehèmpel e parti di arma ku ta un tema tòg un tiki mas pisá ta hopi partner den kadena hustisial, por ehèmpel Wardakosta, Douane, Ministerio Públiko. Bo tin tambe polis. Polis. Si, ke men nan ta huntu ku nos tin guardacosta, defensie, Koninklijke Marechaussee. Tòg mi kuminsa mi a nombra e nòmbernan. Mi ta spera mi no lubidá niun. Pero pa e otro tema, por ehèmpel, nos tin e tema tambe di e sektor di den e sektor di outo ku nos ta sinta ku kompanianan di seguro. Dus e ora ei nos ta nos ta invitá tambe partnersnan den e sektor privá. Pa sinta ku nos na mesa pasobra nan tambe tin hopi informashon ku pa nos ta interesante pa nos tambe por tin pa nos por tin un bista mas general pa a base di esei nos atende mas efektivo ku e problema a base di un informashon general ku nos tin. Sí. Por ta nos ku laga Roderick splika nos e kampaña Arma ta Karma, Roderick. Arma ta Karma ta e kampaña ku próksimamente nos ta bai sali kuné. Dus ACOC ta bai sali ku e kampaña Arma ta Karma Otro siman djarason dia sinku nos ta bai ranka sali oh prome Dia seis, dia seis. Dia seis, dispensa mi, dia seis. Talbes ta bon pa mi por splika kiko e kampaña ta enserá, anto despues mi por bisa ora unda i kon nos ta bai ranka sali. Pero manera Tirso a bisa kaba den su introdukshon, e ACOC a wòrdu lantá promé pa atendé ku problematika di arma. Dus nos a pensa ku ta un bon idea tambe pa nos por usa esaki pa kuminsá un kampaña. I e kampaña aki mas bien ta un konsientisashon di komunidat tokante uso i posishon di arma. Manera tur bia, bo mes ku ta di extra ta skibi tur ora kuantu arma tin den nos komunidat, kuantu kriminalidat tin, kuantu atrako armá, kuantu hende ta keda herida aksidentalmente ku un arma. Dus ta hopi kos tin ta pasa. Anto bo ta mira ku sentral semper ta e arma. Ya, dus nos mester buska un manera e ora ei pa konsientisá e hende di uso di e arma i posishon di e arma. Mi ta komprondé, i mi ta kere hopi hende ta komprondé tambe, ta bisa si, pero arma ta drenta tur kaminda, tin hopi arma, ke kosnan ei. Bo mester kuminsá un kaminda. Ya, bo mester kuminsá ku konsientisashon, bo mester kuminsá pa wak di unda e armanan ta drenta, pero nos tin ku kuminsá un kaminda i semper ku bo tin un kampaña, hopi bia nos ta bisa laga nos kuminsá ku nos hóbennan. Si bo forma bo hóbennan fecha awor aki ku nan sa di e peligernan di posishon di un arma, e ora ei bo ta basta leu kaba. Si, bo a kuminsá hopi abou e ora ei, no? Korekto. No sigui bai. Korekto. Ya, anto hopi bia tambe ku tur kos, por ta bo mes a make mei tambe ku bo yu, bo yu ta bisa mi, Mami, pero bo no por hasi tal kos. Pasobra e yu a siña e kos ei na skol. Dus e ora e mayor tambe ta bira konsiente van e arma aki bo sa por ta un bon idea pa nos no tine. Aksidentenan tambe ku arma, mayornan ku tin arma den kas, muchanan ta hunga ku nan, bo ta haña bo ku ya, bo ta kousa tristesa den un famia djis pa motibu pasobra bo ta tin un arma den kas. Dus e motibu aki nos a kuminsá ku e kampaña i ora nos ta ranka sali e siman ku ta bini aki na Maristella, ta un VSBO, nos ta kere ku nos ta akapará na e skol ei basta hende ku nos por duna informashon na dje. I despues tin un diferente otro skolnan tambe ku durante e simannan ku ta bini lo pasa i duna informashon tokante arma ta karma. Anto kiko por ferwagt na e skol? Kiko kiko boso ta bai hasi na e skol? Simplemente bai papia ku e hobennan òf kiko mas ta bai sosodé? Bon, nos a hasi basta kaba den e durante di e kampaña. Wak, na e promé lugá bo tin ku papia ku e hobennan na un lenguahe ku nan ta komprondé. E hasi bo papia bin ku kosnan muchu a base di lei òf hustisia ke kosnan ei, nan atenshon ta kita mesora. Dus bo tin ku bin di un manera ku nan ta komprondé. Nos a buska un par di influencers ku ta hopi konosí den nos komunidat, ku ta Jaidy ku Jaidy, nan tambe ta spokesperson pa e kampaña. Hopi hende ta follow nan, dus e muchanan ta hopi interesá den nan, dus nan tambe ta papia tokante di e kampaña ei. Nos ta ranka sali ku un videoclip ku nos a traha ku Dongo. Dongo tambe ta un hende ku ta hopi konosí, dus Esnan ku ta hala atenshon. E ta hala atenshon, anto riba tin atenshon di e hóbennan tambe. Enton si bo yega manera un manera di skol ku un un aanwijzer ku bisa nan bo sa esaki ta arma kiko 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 kiko, despues dies sekonde el a drenta el a sali bai. Entonces bo tin ku kapta nan atenshon anto ku. Ya, si nos bisa den e kampaña aki ku di mes bo no ta bai influenshá tur hende, pero si bo tin un mucha, un hóben ku bo a influenshá den e kampaña aki ku tabata tin algu den su mente pa e bai hasi di malu, ku e bisa bo sa mi no ta bai hasié mas, mi a pensa bon, danki na bosnan, e kampaña ta eksitoso. Palabra, sigur. M'a comprende bo ta papia awor di, por ehempel, un un hende cu por ta tin un arma den cas. Nos ta bay concentra solamente riba e arma ilegal of nos ta bay concentra tambe riba esun cu tin arma legal? Bon, nos ta duna informacion tocante arma en general, y tambe specifica, nos ta bay specificamente tambe riba e arma ilegal. Tabata tin campañanan cu nos a tin den pasado tocante entrega di arma. Mi ke splika ku ku bo tin un arma anto bo entreg'é no nesesariamente bo ta wòrdu eksonerá di niun problema. Dus esei ta hasié un tiki difísil. Pasobra bo yega bo entregá un arma anto si e arma aki a wòrdu usá den kalke krímen, un atrako, un asesinato o algu, ta bo ta e persona ku ta mará na dje. Dus esei ta algu ku mester tene tene bon konsiderashon kuné. Sigur. Sigur. Men ta tene kuenta ku esei. Dus e no ta asina fásil. Bo no ta pasobra trese e arma bo ta haña un schone lei ku bo por kuminsá di nobo. Pero p'esei nos a konsentrá mas bien si ora riba e konsientisashon. Promé ku bo yega na e momento ei ku bo tin e arma den bo man ku bo ta disidí di hasi algu kriminal kuné, no hasié. Sigur. Awor nos ta papia di arma ta karma. Kon bin bo sa bin riba e nomber ei, arma ta karma? Dikon arma ta karma? Bon, nos a tin un werkgroep ku nos a sinta huntu, tabata tin diferente hende, IRSA, hendenan di KPC, Ministerio Públiko i tambe hendenan den komunikashon ku a bini ku un par di ideanan. Arma ta karma a bini dor di un videoclip ku a sirkulá un par di aña pasá riba retnan sosial. Kaminda ta tin sinku hóben ku tabata ta kore ku un ku arma, tur ta tin arma den un outo. Un di nos koleganan a yega na e realisashon ku kasi nun di e muchanan ku tabata den e outo ei no ta na bida mas na e momento aki. Dus esei ta un wake up call van mester hasi algu ku e uso di arma. Sí, pasobra E ta e ta probando, e ta demostra mi ke ami ta traha na prensa, mi tin 37 aña na Extra, anto bo wak segun añanan ta bai kuantu kaso di arma fatal ku ta resulta fatal ta hopi, ta hopi. Sigur. Anto bo ta keda puntra bo mes bon ta kon e arma ei ta drenta, pero manera bo san ta bisa e kampaña bo ta bai kuminsá tòg papia si bo haña maske ta un hoben Ku bo kuminsá konsientisá pa no usa e arma, bo a yega hopi leu. Bo yega hopi leu. Bo yega hopi leu. Sí. Bo bosan ta bai skol, kiko mas nos por ferwagt di kampaña? Bosan ta bishita media, mi ta suponé, bosan tin e e videoclip òf e kudongo, bosan tin e influencernan. Kiko mas? Kiko bosan ta bai bario? Bon, eigenlijk awor ku nos a kuminsá ku e kampaña, òf nos ta bai kuminsá kuné otro siman. Ku manera bo a bisa e parti e bishita na skol ta e enfoke mas grandi, anto Esei ta liña kòrda eigenlijk. Anto parti di esei en bèrdat nos a proba di post mas tantu riba retnan sosial, nos a traha huntu ku nos otro partnersnan den e kadena hustisial i tambe pafó di e kadena hustisial, vooral esnan ku ta atendé ku e parti di komunikashon bisa nan oke yuda nos boost e e content, boost e posternan ke esei ku nos ta bai saka i despues nos ta bai evaluá. Den desèmber nos bai evaluá pa nos bai wak oke kon e kampaña a kai, kuantu hende nos a logra reach, kiko ta e nesesidat pa nos tin e nesesidat pa nos sigui ku e un arma ta karma deel parti dos òf nos ta bai sigui den un otro forma nos ta bai koperá ku otro kampañanan pasobra den yanüari febrüari temporada di karnaval tambe tin diferente inisiativa tambe ku ta bai tuma lugá nos ta bai koperá ku nan un kolaborashon òf kon nos ta bai hasié. Dus nos ta bai kuminsá awor aki i despues nos ta bai wak den futuro kon nos por bai sigui pa e kos no bai muri tampoko pasobra nos por keda nos kier keda tòg pa e tema keda un tema ku tin hopi konsientisashon riba dje. Pero bosan ta bai aserká skolnan pasobra bo a menshoná mi desèmber bosan ta evaluá personalmente mi tin un hopi kòrtiku nos ta kuminsá novèmber pa desèmber awor kon bosan ta bai aserká skolnan bosan ta aserká un skol pa siman tur dia un skol kon kon ta parti esei? No, nos tin un, nos a traha un skema di e skolnan ku nos ta bai bishitá. Anto nos a saka, si ku mi ta, mi no ta herá ta seis siman, sinku pa seis siman ku nos ta bai bishitá diferente skol. Dus nos a aserká e skolnan dirèkt, nos a aserká tambe e direktivanan di e skol i huntu ku nan e ora nos a plania kua ta e klasnan, ken ta e muchanan, ki edat nan tin ku nos ta bai pone nan huntu e ora pa nos por papia ku nan. Nos tin dos persona ku. Mes a pasa den sierto problemanan ku arma. Anto awor nan a kambia nan bida, nan a ta personanan rekonosé den komunidat i nan ta bai papia ku e hóbennan e ora ei tokante di nan mes propio eksperiensia ku nan a pasa den. Testimonionan bibu. Testimonionan bibu. Mi ta kere esaki lo tin mas tantu efèkt ku si bo bini bo ku un videoclip òf algu. Dus Anto tambe nan e muchanan, e hóbennan tin e ora e posibilidat tambe pa hasi pregunta i interkambiá di ideanan ku e personanan aki. Sí. Anto e e edat ku bosan ta, sorry, bosan ta konsentrá, ku bosan ta bishita e hóbennan, ta bosan ta kuminsá for di e middelbare school bai? Sí, nos ta kuminsá middelbare school bai ariba. Nos a pensa promé ku nos ta kuminsá na dieseis aña ku mi ta kiboká. Pero tin skolnan ku a bisa no laga nos kuminsá na es klasnan mas abou tambe pa kuminsá fe trempan e ora ei pa duna e hóbennan un konsientisashon. Tin bosan tin sufisiente hende pa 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 tur e kos aki? Pasobra no por mi por mi por imaginá mi kontesta aki pasobra ta ta hopi kos bosan ta hasiendo. Sí, sí, anto mi ta kere tambe ora nos una bes nos kuminsá nos ta bai haña mas skol ku ta bai aserká nos, hey nos tambe eigenlijk nos tambe nos ke pa bosan binse ka nos tambe. Ku pa duna mas charla. Dus e ora ei nos tin lo tin ku bai wak. Manera mi a bisa kisas den januari ku nos lo bai prolongá e e kampaña. Pero esei ta a base di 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 e nesesidat ku tin. Sí, sí. Awor si tin hende ku por ta pasa den algu anto tòg e ta e ta pone su mes disponibel ku e tambe ke bin konta su historia. E ta bon bini bosan e por aserká bosan? Semper tur hende por aserká nos libremente bin ku nan historia. Nos por wak e ora ku ta algu ku Ta fe den e kampaña di nos i ku nos por usa e persona su testimonio tambe, sigur sigur. Mi kier a bisa tambe nos tin den nos team hendenan di Slachtofferhulp ku si tin hendenan ku tin problema, nan a pasa den kiko ta ku nan ke mester di ayudo, nan por nan por contact Slachtofferhulp. Of nan por contact nos mes, anto ri nos por pone nan den contacto cu Slachtofferhulp. Tremendo. Tin algo mas cu nos por san ke pa nos, ke bay laga nos haci uso de posibilidad aki di informa nos hende na cas tur loke cu tin di papia, tur loke cu tin di informa. Tin algo mas cu nos por san ke pa nos menciona? Bo san, bo san a pensa por ta ora tin nan bin ke testimonionan bibu aki, nan bin conta su historia, por ta por bay pas'e tambe riba medio social, den medionan di comunicacion? Esei sigur sigur ta e plan. E idea ta pa e seshonnan wòrdu grabá i nos por por sigui delnan e ora ei, kompartí nan ku medionan sosial òf bo por ta ku e skolnan ku no por a asistí òf ku no tin hende pa bai na nan, bo por duna nan e videonan e ora ei ku nan por usa nan tambe den nan charlanan ku nan studiantenan. Tremendo, tremendo. Tirsa, abo tambe tin algu mas ku bo ta kompartí ku nos hendenan? Si bo, mi kier a enfoká ku ta un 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 laga nos bisa un partnership. Paso ya, bo bo ta mira nos dos sinta na mesa, pero eigenlijk tin un team nos tras ku ta yuda nos hopi bon ku e kampaña. I ya, mi a menshoná diferente partners nan awor ei ku tur ta yuda karga e kampaña. I manera Roderick tambe a splika nos tin nos tin kolaborashon ku UOJZ, Uitvoeringsorganisatie Jeugdzorg, i bou di dje ta kai Jeugdzorg, Slachtofferhulp. Pero bo tin tambe e parti di reclasseringsbegeleiding, ke men e guia ku tin na hoben. E instansha ku ta guia na hoben ku na momento ku ora bai skol ante mucha tòg e haña e charla ante tòg e tin nesesidat pa deshoga su mes òf e ke tòg un guia na kas eseinan tambe nos tin kolaborashon ku OIZ pa wak e muver e hoben por sigui wòrdu guia i kisas tambe ta bon pa menshoná ku den e e tema di arma di kandela ku nos a traha huntu kuné ku diferente partners e kampaña ta un di e aktividatnan ku nos a hasi pero nos tin un skala di Kantidat. Akshonnan ku ku nos ke bai hasi konhuntamente ku e otro partes ta manera Roderick a splika hoy. E parti legal tambe nos ke wak kon nos por organis'é un tiki mas mihó, pone kosnan mas mihó riba papel, wak kon esei por wòrdu organisá mas mihó pa e parti legal ta bon organisá pa evitá ku e ora ei e parti ilegal ta sali mas tantu for di man. Dus tur e aspekto nan ei nos ta nos ta wak. I mi ta kere ta bon pa nos yama nos partnersnan tambe danki. Ya nos no a kuminsá ku e kampaña ainda pero e e sosten te ainda tabata hopi bon. Dus si, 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 si. Ya mi ta deseá bosan éksito. Mi ta sigur ku nos bosan tin ku bin bèk desèmber pa nos tende kon a bai ku e kampaña. Anto mi ta spera pasobra e forma ku bosan ta approach aserka e biaha e asuntu di arma ta diferente ku el a sosodé den pasado. Ke men di mi tin sigur ke lo bai tin éksito. Masha danki Valeska. Danki pa e spasio tambe. Danki na bo Roderick Lisa, danki. Danki. I danki na nos hende na kas pa sigui otro programa di Djasabra. Te otro siman.